andiyonto ayisindim ndedwa ongeyonto nobawo akayonto ndizalwa kwikhaya elingeyonto mphulaphuli kumele uzalwe kwikhaya elingeyonto ukuze uThixo akwenze into bonke abazalwa kumakhaya angeyonto namhlanje babulela inceba kaThixo ngoba uThixo onamandla onke ubenzile bazizinto besuka kumakhaya angezo zinto namhlanje baphakamisa izandla ngelithi asimbonanga uThixo onjengoba unjalo kakade uThixo awubona kwethu basikelelwa abantu nguThixo bengaveli indawo abazali babo bengazange babazizinto nabo ngokwabo bengezo zinto kodwa uThixo wabenza bazizinto ngoba unjalo kakade uThixo